Pamiarsa, panyatusan pinandita, serati miwah umat Hindu ring Provinsi Banten ngamargiang upacara mangening-ening saha malukat magenah ring Pura Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa, Kabupaten Tangerang. Panyatusan pinandita, serati, miwah umat Hindu ring Provinsi Banten ngamargiang upacara mangening-ening saha malukat magenah ring Pura Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa, Kabupaten Tangerang. Upacara sakral inucap kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban miwah Ida Pedanda Made Putra Kemenuh, Ketua Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat, Jero Gede, Gede Pastika maosang, upacara sakral mangening-ening pinandita serati Banten ketah kaedin antuk ngamargiang malukat antuk nyuciang angga sarira sekala niskala saking sahananing mala. Jero Gede Gede Pastika mawali nugesang, para pinandita setata nelebang ajahan Tri Hikaya Parisuda, anggen dasar nglintangin kauripan tur maparilaksana sane patut. Jero Gede Gede Pastika maosang, upacara mangening-ening matetujon mangdane para pinandita mawali kasuciang antuk ngicenin ayan majeng umat Hindu pungkuran sayan becik. Pinandita dan serati Banten di Pura Prabu Sati ini dengan tujuan merefleksi atau menyucikan kembali, karena selama satu tahun ini kita sudah melayani umat, menjalankan kewajiban sebagai pinandita, sebagai pemangku. Ada kesalahan-kesalahan dalam setahun ini, baik sengaja maupun tidak sengaja dalam pelayanan umat. Inilah mari kita laksanakan penyepuhan dan pengening-ening untuk introspeksi diri. Apa yang sudah kita lakukan, apa yang sudah kita layani kepada masyarakat, untuk mengenolkan frekuensi kembali sehingga kita menjalankan di, apa namanya, sesana atau kewajiban kita sebagai pemangku di tahun 2026 lebih baik dan lebih didasari hati yang suci dan tulus ikhlas. Itulah yang, apa namanya, makna kita menjalankan upacara pengening-ening ini, penyepuhan kembali, sehingga menajamkan kembali pikiran para pinandita, sehingga meningkatkan kualitas, meningkatkan kemampuan seorang pinandita, baik jnana, tattwa, susila, dan acaranya. Niki selama mengening-ening juga Betara Wisnu tetap nyuciang kita, dalam arti membersihkan kita, karena makna dari mengening-ening adalah sesuai dengan sastra Dewa Tattwa dengan Dewi Tapini, bahwa mengening-ening niki adalah untuk baik penyucian diri maupun penyucian alam semesta, ngeten nggih, kira-kira nggih. Sama dengan model melukat, ngeten nggih. Jadi mirip-mirip melukat niki adalah bagaimana kita hening. Kalau ring Bali nika mengening-ening dilaksanakan misalnya pada saat ring pura wenten kehilangan pertima, nika mengening-ening juga dilaksanakan. Wenten kemalingan, nika dilaksanakan mengening-ening lho. Nah, niki songkara mengening-ening niki pertama dumun ring Parahyangan Jagat Guru nggih. Yang pertama, niki yang kedua ring Parahyangan Agung Buana Raksati ring Sodong. Sebuah momentum niki menjelang ngenteg linggih. Nah, niki juga adalah kita rauh mriki mendoakan mangda hening, mangda labda karya persiapan dalam menyongsong napi. Jero Gede Gede Pastika ngawewehin, upacara mengening-ening taler ngrestitiang mangda jagate sida katepasin saking sakancaning bencana tur mala. Wara nugraha supaya tidak terjadi bencana alam di mana pun di seluruh Indonesia maupun dunia. Kita berharap dengan doa japam 33 kali Gayatri Mantram itu, Ida Betara atau Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widi Wasa tetap melindungi kita, dan khususnya juga berdoa supaya pembangunan Pura Prabu Sakti ini bisa berjalan dengan lancar, dan kemudian rencana ngenteg linggih di bulan Juli 2026 itu bisa terlaksana dengan baik, dan bisa berjalan dengan lancar labda karya sida sidaning. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.